'S e rud mòr airson a' choimhearsnachd agus tha mi air an dòchas gach luich ann a' dol a bhith amazing. So, a h-uile duine a' dol às a beachd agus chì thu na h-aodainn aca, bha na h-aodainn aca air an lasadh suas agus tha fhios agad, tha cumhachd uabhasach ann an ceòl, nach eil, agus tha e a' toirt daoine còmhla. Tha mi dìreach cho toilichte gu bheil Barra Live air ais air a' mhachaire agus gu bheil muinntir an, 's e muinntir an àite seo, cha mhòr air fad. Agus gu bheil muinntir an àite a' tighinn a-mach airson taic a thoirt dhaibh, sin cho laghach. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an ceòl dìreach san fhuil aca. So, tha mise air a bhith eòlach air a' chlann sin on a bha iad gu math beag. 'S bha iad riamh cho moiteil às a' Ghàidhlig, 's cho moiteil às a' chultar aca fhèin, agus gu bheil buidheann de 14 sgoilear a' seasamh air an àrd-ùrlar 's Gàidhlig aig a h-uile duine aca, agus 's iad dìreach air a' ghlòir a bhith a' seinn anns a' chànan aca fhèin agus ag obair na fhèin. Yeah, tha mi gu math moiteil. Bha e mìorbhaileach, dìreach. Bha tòrr daoine ann, bha e uile, you know, glè mhath, a h-uile duine a' seinn no a' clapadh is dìreach mìorbhaileach.